ja Oliver Väet ja neid kontrollib Alik Säde. Ja ongi elal tarkus, vilistan mängu lahti ja siit me lähme. Eel valustab kohe tagalt lahti, tagalt väikselt sööduga. Otsivad maas söödukäikudega, ei riputa niisama kohe. Ja tundus, et kas on käsi? Ja on käsi ja tuleb penalti Elvale 4. Minutil juba. Pall põrkus tõesti imelikult. Siit sai number 24 Igor Morozov kohe kollase. Peaks olema meeskonna kõige kogenum mängija, aga viib siin juba Elva. Enne vilet kasti, enne lööki kasti. Ja on olemas! Ja Elvas läheb 5. Minutil juba pidu lahti. Et Morozov tegi siin siukse lolli eksimuse, mis kõik algas sellest, et suluseisust Levadia pani palli halvasti mängi. Seda ei saanud Elva Levadia mängi. Vahel siit läheb ka hästi, vaatame, mis saab. Ja ui, milline tõrje, pall on veel mängus. Ja suut paneb siia paremale ääre peale, päris hea palli. Poeb läbi, sööt on väga hea, läheb siit kannaga veel. Ja on 2-0! Milline värav, kanna söödud, kõik värgid, särgid, kõik algas ikkagi väravaist, siis keskkaitse kütin ja küt ääre peale paremale paar söötu ja jälle Levadia kaitse liin kärises. Siin on 11 minutiga seis juba 2-0. Kes jõudis löögile ette viskuda, kuid nüüd on oma positsioonist väljas ja Elva tuleb jälle mööda paremat äärt. Taha posti peaga ja milline eksimus, aga võitlus otsa. Mille on Levadia järjest kõik võitnud, välja arvatud nüüd, kui ma just seda ütlesin ja tuleb. Ja pall äärele. Ja mida teeb väraht on nii väljas värav tühi ja on 3-0. Kas on 25 minutiga mäng juba otsustatud? Saanki täpselt aru, kes siin lõi. Oli mängus nii sees, et ei vaadanud isegi numbrit. Võitluse enda meeskonnale. Ja siit tuleb Elva hoopis. Ja on kastis. Ja on võimalus, ja on tühi. Ja kaks ja niimoodi lööb üle. Tinn lükkab äärele palli. Tuleb ka peale löök. Kuresoo. Ja ilusti jättis palli ja ilusti Kuresoole tagasi. Kuresoo pettis siin ühe mängi ära ja lööb. Ja 16. Teljakov on tulemas mängu. Ja siit hea pall. Elvale ja on 4-0 ja sellega võib küll öelda, et mäng on tehtud, kui vahetusmees Markus Lokk lööb värava tuleku treenerid tänama, et jah poiss, et panid mu mängu, et näitan, et oskan küll mängida. Samal ajal teeb ka Levadia vahetus ära, kui lahkub Nikita Dronov number 7. Kõik on valmis, mürse ei saab kõik. Ja ka läheb lööb ja lööb üle siuke. Ja siit eksib Tamm pall, lööb pallist mööda ja saab Levadia palli kasti panna, seal on. Ja tuleb löök ja Kruus lihtsalt tõrjub ja Tinn toob tagalt läbi. Lokk. Ja oli hoopis 1 minut. Panin oma panusega pange, kuid Elva võidab Levadiat 4-0.